Снятие платков с места. Потише, пожалуйста. Итак, каждый платок символизировал на данном событии то, что первый платок означает, что сёз таусулуп, алай эки джандан да, атасы да, анасы да разы болуп, алай келгенди келин джангы юйге. Белгиси да уа, тамгъасы да уа айтылып, тиленип келген келиннге саналгъанды, урланнган зат этмегенди. Биринчи зат. Экинчи джаулугъу. Мен ма бу юйге келип, бу юйню ичинде юйюр болдум, бу юйню ичинде тамгъагъа тенг болуп джашайма деген магъанасы, экинчи джаулукъну магъанасы олду, джанларым, кёзлерим. Аны барыгъыз да эсгерип, эсигизде тутугъуз. Ючюнчю джаулугъу, ау джаулукъ деп айталла, бетин ачаргъа уялып, адамны ичине кирсем, бетими джабып кирейим деп деген ау джаулукъну магъанасы ючюнчю джаулукъну юсюнде турады, джанларым, кёзлерим. Бурун адетде алай болгъанды. Энди белинде хотасы, ол хотаны магъанасы неди? Мен келген эсем, ол юйге кирген эсем, юйню ичинде не джумуш бар эсе, аны тынгыларыкъма. Сиз уяннган заманда аш-суу этип къоюрукъма. Къолунда эки джаулугъу. Къуру келмегенди, къарагъан, ма бир зат алып келгенди, саугъасыз юйге кирмегиз дегенлигиди. Олду адетни полностью юсюнде магъанасы. Энди, джанларым, кёзлерим, мен къулагъым учурла бир хапар чыкъды, эшитгенме, тамбла тюрмеге кетелле, былайда табыллыкъма тюлмюле, билмейме. Джууукъ адамла, тётяла, дядяла, къучакъларын келинни къучакълап къоюгъуз, махмат. Эртден кетелле, кетелле тюрмеге, къайдан, къайда болалла, Аравиядан боллукъла, Крымдан боллукъла, Франциягъа кетелле, ама Трамбашындан къаллыкъла, тамбла. Былай кетерик джолдан чыгъалгъан болалла, тамбла. Бюгюн хайда, къучакълап къутулуп къалыгъыз. Тамбла чакъатмай барып, кишини юсю деп ойламазсыз. Уялмагъыз, уялмагъыз, джууукъ адамлары. Къучакълагъыз келинни, ол адет болгъанды. Подождите, я потом буду. Къучакълагъыз, къутулугъуз. Маманя, подожди. Джанларым, джанларым, тамадала, келинни башына бош этебизми? Спасибо. Чуть-чуть ма, неме.